ani saka tongo, chwng bubagrano siniya hinwi bo tongo kaisa kaisa. Acha, chini tabuk BJP khai tongnai rok bo, bongni sob somoi ni buko thanao. A Maharaja no chwng se siniya ble. Maharaja no siniya hinkhe Maharaja ni ha, chwng ha twiwi chwng bubagra ni ha saka tongwi siniya hinmani tamo kok. Obono no chwng jotono no takhuk bukhuk nong nang kok kwcharo. Chwng kaisa tamo Tipra Motha mane no chwngno thansa. Thansa tongkha hinkhe chwng naithok noithok chwng joto jaga no tongnai, chwng sosa bo wngwi tongnai. Chen sotroma hai chwng sotroi thana nangano. Ani khuktwi tei kaisa thana nangnai, tei kaisa ang khuktwi tei kaisa thana nangnai. Chwng i kokno chwng jodi pirwi thangya hinkhe, tini Maharaja bo jaga tongo, bo chanani bagwi da i sompot, bo bini sompot cha bo chabaiya, nwng bo nungbaiya. Keno bo hani malik, chini Tiprasano naikolnani hinwi chwngno kaisa soyong Bhogoban hai khe chwngno naikolwi chwng phan rima bai chwngbo bono tabuk chwng jora riwi chwng phan ma rima tongo. Ekeno tini kaisa chwng TWF hinwi bo songchai bo rikha, Tipra Motha hinwi bo songchai bo rikha, jotto jagano bini songchajak, bini pisajak, je bubagra tamni bagwi bo ha narwknani bagwi bini sompot. Ha tongkhai se chwng nok tangnani phano wngnai, tini pukur khunani phano wngnai, tini latrine khainani phano wngnai, chwng jori hano chwng manya hinkhe, bahai khe chwng bo jaga nok tang tongnai. Kaisa kaisa tongo, tini nok manya hinwi se ang tini ang thangya ko nok mangana ta. O nok manai nwng boro tangnai? Nok manai to chwng hao no tangna nangnai ble. O nok saboni? Nwng Tipra Motha khai bo nok manai, khaiya bo nok manai. Nwng nok mankha khe chwng bubagrani hani twi no chwng o hao no chwng tangnai. Oboni bagwi no ang jotono no kok kwcharo, takhurok bukhurok. Chwng thansa wngkha hinkhe chwng pal hwnkhe khe sal wngo. Keno obo mane chwng agi o chwng siya. Chwngno semang, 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 chikon mang, chikon mang chwng chikon. Chwngno bo tini bo phaio buini bosongni, khana bo phaio buini bosongni, khe chini bosong khe chwngno semang, semang khe chwngno teisa chwngno chini jati se chwngno komorni na nai tongkha ble. Obono bagwi no chwngno tabuk kaisa chwngno Bhogoban, soyong Bhogoban wngwi chwngno tini chini bubagra chwngno naikolmani gwnwi no chwng i kok sana bo sujok mankha, i ram sana sujok mankha. Keno chwngno bo kaisa yok samani rinani hinwi bo program khaijak bo. Chini Bhogoban bo soyong Bhogoban wng tongjak. Oboni bagwino chwng tini kamno bo chwng tini bini bo tongo bohokni kam, tei kaisa bo tini songsarni kam. Kam le tamo ba chwng sara bosor tini ang thwikhe ani bwsa chanai, bwsa thwikhe busuk chanai, tong thanani hwnkhe borok hwnkhe chwng rajani o ha-o, ha saka-o tongwi chwng tini dui tala ya ba tin tala chwng tangwi thango. Tamoni bagwi tangwi thang? Chwng i ha chini wngwi no chwng tang thana nangano. Teibo chwng baireni jokhon jade phaimani hwnkhe keno chwng bongno hwnkhe chwng bongni bosongno chwng tini bo chwngno sebo, khana bo sebo, semang, semang, semang chikonte, chikonte chini jaga si kwrwi khe tabuk. Nangwi tongkha chini je hapung ba dewar chini phikung nangjak. O karonwi no chwng tini khana soni chwng tabuk thansa tongdi. Bubagra sao, ang kaisa o chini Tiprasa jati no ang nai nani ani bo ichha tong. Ang nije se saimaya kho, tini bubagra no agi ani maya baba sao, raja tongo, raja tongo, raja tongo himba chwng o raja ni amolo bo chwng aphuru kha sichuya hingye. Tabuk kaisa raja ni busuk wngwi chwngno kha siwi twi dulwi chwngno i ha ni bagwi bo chwngno maya nangkha, kai saboni bagwi o kamai sabo chanai, sabo chanai o kamai je nwng ang no chanai bre, tini bubagra le phai o kamai chaphaiya. O aboni twi nang kaisa sana muchungo, tini ang nije buma ang kaisa kok sawano. Keno chwng bwsa kaisa no chikonsa pusi ka hinkhe, chwng poriwi lekha pora swrwngwi chakri nokri ma hangkai, je chakri mankai chwng da cha, chwng chaya. Obo sabo cha, chini bwsani obodan chwng khai kwrangnani bagwi chwng channa bagwi chwng kosto ma khlaio. Obono no chwng sob somoi no tiyar tamgwi bwsani bagwi hinkhe buma ba bupha. O bubagra bo sei o kokno no tini bubagra saboni bagwi bo chai thana bagwi ya. Bini rang mai bo cha bo si chabaiya. Keno chwng tini sara Tripura rajyo o bo kaisa khai kwrangna muchungmani hingkhe bubagrani sinimung bo kaisa le chwngno khai kwrangnai. Chwngno yok sarinani bagwino bo tabuk twi ri khaiye bo bachai tongo. Usu wngkha chwng tini Bamfront sorkarno chwng rilaikha, agi bo Bamfront sorkar bo khaiya wngya khaikha, Bamfront cholo patai hingkhe chwng cholo patai bo wngkha. Wngya ya, wngmani sate BJP phaimani sate hingkhe tabuk je kuno jaga bo tini dorba phangdi, tini omor sokjak ya, uko kaisa samung bo chwng khanajak. Obo bo chini kaisa Aro bo chini no hai durbolota nukjak tongo. Bahai khe hima, chwng sob somoi no chini hinkhe kai sob somoi no durbolota. I BJP sorkar tabuk jere phaimani jotoi hinkhe kai, kaisa bo borok bicharni kaisa bo naimung kwrwi. Bahai khe hima, nugwi tongo, gaite, gaite, gaite. Tini kaisa bujakha, je o sakango chwng sadharanto chini bisingni sawano. Kaisa bwrwi kaisa hachugo bo gari chaloknai driver bo kubuni bosongni borok bai bo romphrejakmani. O aboni portikaro tamo wngkha sara chini Harhari ngosi bazaro se borokni bosongni khe kaisa kono rwphreya. Jodi chini bukung bara, kungthai bara no hinkhe borok kaisa, kaisa, kaisa kai rwphre wai chuno. Da, nini bag soho khitarwi chwng ma kharkha. Borok ma kharkha, chwng chini bosongno naharwi kaisa kaisa ba thangkha. Tini ayang Mohabir phaijing, kaisa kaisa thangkha tini Panbua phaijing, kaisa kaisa thangkha yango. Keno.